Bienvenue à tous dans la belle histoire du soir. Aujourd'hui, préparez-vous à découvrir une aventure pleine de rire et de magie, avec Mila, Léo et Samtia. Il était une fois, tout au bout d'un petit village, une colline douce et verte que les enfants appelaient tendresse. On y venait pour pique-niquer, voler des cerfs-volants ou faire la sieste. Mais un matin, la colline n'était plus douce. Elle était immense, raide, couverte de pierres et de flaques sombres. Durant la nuit, elle avait grandi. Et les 2 grosses gouttes salées coulaient de ses flancs. « La colline pleure », murmura une vieille dame. « Elle est devenue une montagne », dit un enfant. « Une montagne de tristesse », ajouta un autre. Ils l'appelèrent alors « la montagne qui pleurait ». Les adultes pensaient que c'était à cause du vent, de la pluie, du temps. Mais les enfants, eux, savaient. Ils sentaient que quelque chose s'était cassé dans le cœur de la colline. Un matin, Mila, Léo et Sam décidèrent de grimper jusqu'à son sommet. On ne peut pas la laisser comme ça. Elle était si joyeuse avant. Peut-être qu'elle se sent seule. Leur sac à dos était rempli de dessins, de chansons et de bonbons au miel. Mila portait son ukulélé, Léo son cerf-volant et Sam une boîte pleine de blagues. Au pied de la montagne, la terre était trempée de larmes. Les pierres glissaient sous leurs pieds. Mais ils avançaient, un rire après l'autre, comme des rayons de soleil dans une grotte humide. « Hé, montagne !» cria Sam. « Qu'est-ce qu'un nuage ?» dit un autre. « On se capte plus tard. » La montagne gronda un peu, mais un petit pan de rocher se décrocha. Elle avait ri. « Elle nous entend ?» s'étonna Léo. « Non, » continue Sam. Alors Mila se mit à chanter. Une chanson douce, pleine de souvenirs, comme celle que la colline aimait autrefois, quand elle berçait les papillons. À chaque note, à chaque rire, la montagne semblait s'adoucir. Sa pente devenait moins raide, ses pierres moins sombres. Une fleur jaune sortit même d'un caillou, comme un sourire timide. Léo fit voler son cerf-volant en haut d'un rocher. Le vent l'attrapa et l'envoya très haut. « Regarde, montagne !» crie-t-il. « Le ciel peut être léger, même quand on est lourd. » Des éclats de rire résonnèrent. Pas ceux des enfants. Des rires profonds, roulants, comme des galets qui dansent. La montagne riait. Une larme joyeuse coula, brillante comme une perle. Jour après jour, les enfants revenaient. Parfois avec des amis, parfois avec une histoire drôle, un gâteau ou un dessin d'arc-en-ciel. Et la montagne pleurait un peu moins, riait un peu plus. Un matin, ils arrivèrent et trouvèrent une colline. Tendresse, toute verte, douce, couverte de fleurs. Elle était redevenue elle-même, petite, mais le cœur rempli de souvenirs heureux. Ils se roulèrent dans l'herbe. Le vent sentait la confiture de mûres et les rires d'enfants. La colline, silencieuse, respirait calmement. Elle n'avait plus besoin de grandir pour se faire entendre. Et quand les enfants grandirent, ils racontèrent à leurs enfants l'histoire de la montagne qui pleurait. « Ce n'était pas une montagne, » disaient-ils. « C'était juste un cœur triste. Et nous l'avons écouté. Et maintenant, c'est à votre tour de faire sourire votre colline ou votre montagne. Racontez-lui une blague, chantez-lui une chanson, et surtout, ne l'oubliez jamais. Bonne nuit, et à très bientôt pour une nouvelle belle histoire du soir. »